Juan Kapitulo 5. Kaybat naniti, mi kapistala ding Hudyos, at Jesus minuketya Jerusalem. Ngeni ka rin Jerusalem, leleding pasbulding tupa, ating meto nga talaga, aking Ebreo, mi palaguan niyang Bethesda, aiti, ating niyang 5 pasbul. Kareti pakakerala ding dakal asalunan, bulag, pile, magetika. Amanaya king galoning danum, ulinging metong ayangel ning ginu, kukuldas siya karing panahon a metilduking talaga, at gugugawa na ing danum, ing munang kuldas, kaybat ng megaloning danum, kumayapya, nanumang atyong sakit na. At atsukarin ing meto nga taong atin ng 30 at 8 banwa, king sakit na. Panakit ng Jesus king makakeraya, at balo na, king maluwat neng panahon makanyan. Sinabi na kaya, bisa kang kumayap? Peki batane ning masakit. Ginu, alang tao amidulong ka na ako king talaga. Pangagogo na ning danum, dapot kabaping ako mameku, atin nang mipawunang kukuldas ka na ako. Jesus sinabi na kaya, talakad ka, ibuat me ing pagkeran mo, at lumakad ka. At kanita mo rin, kinayapya ing lalaki, at biwat ne ing pagkerana, at linakad ya. Ngeni, sabat ingaldo ay ta. Nung inya ding Hudyos, sinabi rapin king kinayap, aldo ning sabat, ate karampatan dalan me ing pagkeran mo. Dapot ya, may kibat ya karela. Itang pepakayap ka na ako, yamu rin ing sinabi ka na ako, ibuat me ing pagkeran mo, at lumakad ka. Ila kitang dakeya. Ninoing taong iti asinabi keka, ibuat me ing pagkeran mo, at lumakad ka. Dapot ing kinayap, ene balu, uling Jesus, mekone kanita. Uli ning keraklanda, ding kingkarinan ay ta. Kaybat na nita, ikit ng Jesus king pisamban, at sinabi na kaya, oy ni, mayap na ka, na kami uman di kakasala, amag kang atin pang malyari kekang lalo pang marawak. Meko ne ing lalaki, at sinabi na karing Hudyos, king Jesus, yang pepakayap kaya. At king uli na niting kasangkanan, ding Hudyos, liga-ligan de Jesus, uling de patano ding bagi adeti, kingaldo ning sabat. Dapot Jesus, may kibat ya karela. Ibaku ang gangeni, darapat ya, at ako, darapat ko. King uli na niting kasangkanan, ding Hudyos, pigkapilitan da ing apatere. Uling emu ing lalabagana ing sabat, nung iausane pa ing Diyos, tune ng iba. Pakipante na, ing sarili na king Diyos. Jesus may kibatyapin, at sinabi na karela, ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Ing anak, makarapat na numan king kasarilinan na, nung akakit ng daraptana ning iba. Uling na anuman ping bage, adaptana. Yan namang daptana ning anak. Uling ing iba, kalugurane ing anak. At papakit na kaya, ing keganaganang daptana. At pakit na kaya, ing dapat nang maigit pa kaniti, bang mipamulala kayo. Uling nung makananong ing iba,
patalakarano ding mete, at dirinan be, makanyan mo naman ing anak, dirinanong be, detang burinang dinan. Uling iba, mamatol kanino mang tao, nung binyena king anak, ing mabilog apamanatol. Bang ding sabla, puryande ing anak, nung makananureng parangalan ing iba. Inge po puri king anak, iya po puri king ibang keya mitubod. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Ing makiramdam king amano ko, at maniwala kanitang kanako mitubod. At inyang biye alanganga. At umeking kayatulan. Nung linipat ne, king kabiyayan iba't king kamatayan. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Datang na ing oras, at ngeni na, nung kapilan ding mete, damdaman da na ing swala ning anak ning Diyos, at ding makiramdam, miela. Uling nung makananong ing iba, at inyang biyeking sarili na, makanyan mo naman, pigkalub na king anak, king atinyang biye, king sarili na. At dininaneng kayo pa yan, dapat king pamanatol, uling metong niyang anak ning tao. Eyo pagmulalan iti, uling datanging oras, ading hanggang atyo king kutkutan, damdaman da, ing swala na. At luwalla, ding di napat mayap, king pangasubli ng pasibayo ning biye, at ding di napat marok, king pangasubling miye, king kayatulan. King sarili ko, nanuman, ala kong arapat. Dikil king daramdaman ko, yang atulan ko, ating atol ko matulid. Huling ko panintuan ing sarili kong kaburyan, nung ing kaburyana, nitang mitubod kanako. Nung patutuan ko ing kasarilinan ko, ing pamipatutuko katutuan. Aliwaya itang patutu tungkol kanako, at balo ko king ing pamipatutuna kanako katutuan. Ikayo pituburan niya iwan, at diya minyayang patutu king katutuan. Dapot ibat kaninumang tao ing pamipatutong tinggap ko. Makanyan sasabihan ko ing keganaganang bagay iti, bang miligtas kayo. Iya, metong yang sulong milalablab at saslag, at may bisa kong migsayang ditak a panahon, king salana. Dapot ing pamipatutu aatyo kanako, may git king kanghuan. Ulinging dapat abinye ng patupad kanako ning ipa, ing kabud dapat adaraptan ko, yang patutu kanako, king tunubod nako ning ipa. Ating ipa amitubod kanako, yamurin ing patutu kanako. Kapilan mang panahon, ikayo, eyo padimdam ing swala na, ni ikit ing keyangaske. Ating amano na manatili kay kayo, uling paniwalan, itang tinubod na. Saliksikan nyo ding kasulatan, uling isipan nyo, king atyo karela ing biyayong alanganga, at ilang patutu kanako. At bisang kanako, bang mirinan kong biye. Tatanggap kaligayan ay iba't karing tao. Dapot ako, balura kayo, king alake kayo ing lugod ning Diyos. Ako dinatangko king lagyo ng iba ko, at ko tatanggapan. Nung aliwaya ing datang keti king sarili ng lagyo, iti tanggapan niya. Makanano kong makapaniwala,
Ikayo, tatanggap kong kaligayan king metong at metong, at eyo panintunan ing ligaya, amanibatan king bukod mong Diyos. Eyo isipan, king idalumda kayo, king arapanan ning ipa, ating metong amidadalum ke kayo, aya i Moises, anong kenuyo binili, ing kekong kapanayan. Uling nung peniwalan ye i Moises, paniwalan niyo ko naman, uling sinulat ya, tungkol kanako. Dapat nung ding sinulat na, eyo paniwalan, makanano kong maniwala, king amano ko.